Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 2 tarík, 3 mac, 2026. Aijja Bangladecór zibá noya gorment aiccé, yá zibá noya gorment asé, ibár ekkán añára cúkuriya zanai. Lilla Rohingya beggúnottú cúkuriya gorídde añára Bangladecór zibá noya gorment asé ibáre. Ar dilor sáñte dua. Ar añára noya gorment ibár ekkán arekkán hotá zanaidde honnán óite gile, zibá añára solilla Rohingya lidar zibá Abu Ammar Jununi zibá asé, fura Rohingya lidar zibá asé, ibáre añára Bangladec sorkarore hoóidde ken añára ibáre ekkána eri de félo. Onorár hañsé ekká rikuwes gorídde, añára ittú ibá bade ar honókiya nái, ibá óilde fura Rohingya lidar. Añára ibá bade ar sugane fonno dehír, añára ibá zodi onorár hañsé ekká rikuwes gorídde, ibáre zodi onorá zodi eri de félo, onorár hañsé lak lak dua goijjúm, ar eénottú dua. Ibáre dóijje de kiyólla hoóite gile, ibáttu ekkán ocúk óil, ocúk óil de yíanor haróne yó Bangladecór mazé dabai cót goríbolla aiccé. Aiccé de yá, zibá sorkar aiccíl íbaye yó goré dóriyoré ziyólot gólai félaiyé. Te yó goré gólai félaiyé de, yó goré hodin misá zútha hodin ki diyé, enzam ókkol lagaiyé, kec ókkol diyé. Ín honó sóiyi kec noó, ín áte sailé, onorá áte sailé yó honó sóiyi lon no faibá. Ar añára zodi yó sóiyi né no sóiyi añára hoóit fari, ziín ibáre kec diyé, ín no sóiyi mamalaré sóiyi bóli banaiyóre yó goré kec ín diyé de. Toi yó goré zodi onorá zodi mutti gorí de félon hoilé, añára solilla Rohingya, añára wafes, añára decót, añára deki faijjum de ekkán surot asé. Zibá Abu Ammar Jununi bóli hoó, zibá ehón Bangladecór ziyólhánor mazé bonti asé, te yó uggúa nizor bou fuain, nizor aramiyot zindigiré, nizor cúkkor zindigiré eriyóre, e fura Rohingya beggúnolla bóli hoiyóre Arkanor zobinor mazé góliyoré fura Rohingya beggúnoré basai loibolla góille de. Te añára yó uggúar cúkkor zindigiré no saiyóre añáráre basaibólla góille, añára yó uggúar lidar yó uggúare añára sai. Te onorá beggúne soón yó uggúare? Onorá beggúne soón yó uggúare? Onorá beggúne añárar Abu Ammar Jununire soón né? Bangladecór hañsé onorá rikuwes gorón de né? Yó uggúare mutti gorí dibolla hoón de né? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.